Nyob zoo cov viv ncaus, zoo sab txais tos mej txhua leej txhua tug. Hnub nuav kuv yuav tuaj has txug My Childhood Memories, kuv lub neej thaum tseem yau. Peb txhua leej txhua tug nyag yeej muaj nyag ib qho childhood memories. Ua caag lub caij lub nyoog dlhau taag lawm, kuv muab saib zoo nkaus le nyuam qhuav yog nag mo kws thaum kuv tseem me nyuam yaus xwb. Kuv yuav muab kuv zaaj childhood story nuav lug has ua ib qho story khaws tseg ca rua kuv cov me nyuam hab rua kuv cov xeeb ntxwv puab tau saib hab puab tau noog thaum kws tsis muaj kuv lawm. Kuv vaam hab ca sab has tas yog thaum kws kuv has txug kuv zaaj childhood memories nuav kws kuv ncu txug thaum kuv tseem yau, thaum kws mej nov zaaj nuav mej yuav tig xaav rov qaab ncu txug mej lub neej thaum yau ib yaam nkaus hab. Kuv yawm hu ua Txoov Tub Vaaj. Kuv puj kws yug kuv txiv lub npe hu ua Maiv Yaaj. Thaum kws kuv txiv tseem yau xwb, kuv puj kws yug kuv txiv nwg tau tso lub nplaj teb nuav tseg lawm. Yog le tom qaab nuav kuv yawm txhad le moog yuav kuv puj tshab. Kuv puj tshab lub npe hu ua Mim Yaaj. Kuv txiv lub npe hu ua Txawj Suav Vaaj. Kuv nam lub npe hu ua Zaag Yaaj. Kuv nam hab kuv txiv ob tug muaj taag nrho 35 leeg siblings. Kuv ob tug nug hlub hlub thaum lub teb chaws tsis tau tawg, ob tug tau tso lub nplaj teb nuav tseg thaum ob tug tseem yau yau lawm. Kuv yog tug me nyuam thib tsib ntawm 35 leeg me nyuam. Tam sim nuav peb tshuav le kws 13 leeg sibling tseem nyob taag nrho rua lub teb chaws America nuav. Kuv yuav muab has txug kuv lub neej kws thaum tseem yau, ces kuv yuav ncu txug le kws thaum kuv muaj 5 xyoos nkaus xwb na. Thaum kws kuv muaj 5 xyoos, kuv tsis ncu has tas peb nyob lub zog hu le caag, tab sis kuv tug tais laug has tas thaum kws xyoo 75 kws teb chaws tawg ntawd, peb nyob laav 22. Lub sij hawm ntawd thaum kws kuv muaj 5 xyoos kws teb chaws tawg, kuv yeej tsis ncu has tas kuv puj hab kuv yawm ob tug zoo le caag, hab kuv yeej tsis ncu has tas peb lub zog ntawd zoo le caag, saab huv tsev lossis saab qaab vaaj tsib taug zoo le caag, hab kuv yeej tsis ncu tej kev kws peb moog teb hab peb tej laj tej teb zoo le caag. Nuav rua yog kuv tug tais laug qha rua kuv has tas thaum teb chaws yuav tawg ntawd peb nyob laav 22. Ces peb tsiv peb zag tuaj rua Thaib teb. Thawj thawj zag kws peb tsiv, peb kuj tsiv nrug ib paab kwv tij neej tsaa coob tsawv. Peb tsiv moog rua tom haav zoov haav tsuag, rua tom tej khuab roob khuab haav. Kuv txiv puab cov txiv neej puab nlav ib co nplog coj peb kev, tab sis thaum peb moog txug tom haav zoov haav tsuag, cov nplog kuj coj peb paab tuab neeg ntawd moog nyob tod, nplog tas kom peb nyob tod, nplog moog nrhav kev, nplog moog nrhav tau kev ces nplog mam rov qaab lug. Tab sis thawj thawj zag kws peb tuaj ntawd ces nplog puab kuj dlaag peb, ces puab kuj ca peb nyob tom haav zoov haav tsuag, nplog tsis rov qaab lug. Peb paab tuab neeg ntawd tsis paub kev moog lawm, peb txhad le rov qaab lug rua tom peb lub qub zej qub zog. Thawj thawj zag kws peb tsiv tuaj ntawd, kuv puj hab kuv yawm ob tug kuj nrug peb suav dlawg tuaj. Zag hov peb tuaj tsis dlhau, nplog dlaag peb, peb poob nyaj ntau ntau, peb rov qaab moog tom qub zej qub zog. Zag thib ob kws peb tsiv tuaj ntawd, kuv puj hab kuv yawm ob tug tsis kaam nrug peb tuaj lawm, rua qhov ob tug tshuav tsaj txhu laj teb ntau, ob tug khuv xim ob tug lub neej, ces ob tug txhad le has rua kuv txiv hab kuv nam ob tug tas yog ob tug yuav tuaj los kuv ob tug coj peb cov me nyuam tuaj xwb, tab sis kuv puj hab kuv yawm ob tug yuav tsis kaam tuaj lawm. Yog le kuv txiv kuj coj kawg hab kuv txiv kuj has kawg los kuv puj hab kuv yawm ob tug tsis kaam, ob tug khuv xim ob tug lub neej. Lub sij hawm kws peb tuaj zag thib ob hov, peb tuaj le plaub families. Zag nuav peb tsis tuaj rua tom haav zoov haav tsuag lawm, peb has tuaj caij nkoj rua ntawm paag dlej tauv hlaa txuj hauv kev tuaj. Peb plaub yim tuab neeg ntawd peb kuj caij cov nkoj kws yog nkoj nkuam, tab sis yog cov nkoj luj zog, ob yim nyob rua ib lub nkoj. Vim yog ntshai Nyab Laaj hab tej nplog nyob ib cheeb tsam ntawd, thaum tsaus ntuj peb txhad le nkuam nkoj moog rua huv paag dlej tauv. Hmo ntawd tsaus ntuj, naag txhad le lug hlub heev hab cua dlaaj cua dlub txhad le nplawm, peb ob lub nkoj txhad le ntxeev. Ces paag dlej tauv ntawd mas nwg muaj cov nom ntoo qhuav ntau ntau nyob rua huv. Thawj thawj zag kuv qhov memory kws kuv ncu txug teb chaws nplog ces yog thaum kws peb tsiv zag thib ob tuaj es peb tuaj rua tom paag dlej tauv ntawd ces peb poob dlej. Kuv yeej ncu ntsoov lug txug naj nub niaj hnuav has tas caag tsaus ntuj nti qaj hli me ntsis, naag lug hlub heev hab cua dlaaj cua dlub nplawm ces kuv tsis paub has tas ua caag peb poob dlej, tab sis tog nwm kuv ncu ces puab cov txiv neej tub muab peb cov quas puj hab cov me nyuam coj moog khuam rua sau khib ntoo, sau cov nom ntoo kws qhuav qhuav ntawd lawm. Kuv yeej cuv ntsoov txug qhov kws puab coj peb moog khuam rua sau cov nkhib ntoo ntawd. Lub sij hawm ntawd kuv muaj ib tug nug kwv tij kws nwg tseem yau, kuv ib tug cousin. Thaum kws nkoj ntxeev ces nwg tau pluj kuj nrhav tsi tau nwg. Kuv yeej ncu txug naj nub nwg nuav has tas lub caij ntawd mas kuv nam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug mas quaj heev nrhav tsi tau nwg. Ces lub sij hawm ntawd peb poob dlej le ntawd ces peb moog tsi dlhau. Peb txhaj le rov qaab lug rua peg peb dlaim teb kws kuv puj hab kuv yawm ob tug nyob hov. Lub sij hawm ntawd kuv puj hab kuv yawm ob tug los tsi kaam rov qaab nrug peb tuaj. Peb moog nyob tau le tsi ntev tej ib ob hlis tej hov xwb. Peb txhaj le tuaj dlua zag thib peb. Zag nuav ces yog peb peb tse tuab neeg tuaj, three families. Peb kuj taug kev dleb heev peg peb lub zog laav 22 ntawd tuaj rua nraag ib lub zog Moob dleb dleb nraag kev nuav, peb mam le tog lub fais, ces lub fais txhaj le thauj peb moog ti nkaus rua nraag Vientiane. Thawj zag kws kuv cov memory kws txug teb chaws Nplog tes yog thaum kws peb poob dlej ntawd peb moog nyob sau nkhib ntoo ntawd. Kuv qhov second memory kws kuv ncu lug txug naj nub nwg nuav kws zoo le ib dlaim movie kws muab thaij kuv yeej tsi nov qaab txij thaum kws peb caij tsheb tuaj ti nkaus Vientiane. Kuv nov kuv nam hab kuv txiv puab has tas tsi txhob has lug nrov nrov ib plag Nyab Laj lossis Nplog nov. Kuv tsuas ncu ntsoov le ntawd xwb. Peb tuaj txug Vientiane le kws ib ob nub ntawd kuv nam hab kuv txiv ob tug nrug rua kuv nam ntxawm hab txiv ntxawm ob tug puab muab kuv tais laug hab kuv tug nug hlub hab kuv, peb tsev tuab neeg ces muaj peb peb leeg, peb peb nug muag. Ho kuv tug nam ntxawm hab kuv tug txiv ntxawm ob tug tsev tuab neeg ces muaj kuv ib tug tais laug hlub hab ib tug nug yau kws yog kuv ob tug cousin, peb tsib tug me nyuam nuav. Puab cov laug dlav ob tug puj Thaib tuaj saab Thaib teb tuaj tog tuab neeg, muab peb tsib muag nug nuav rua ob tug puj Thaib ntawd dlav nyaj rua ob tug nkuam nkoj rua peb moog rua tim Noo Khai, kws peb tub muaj ib co kwv tij Moob puab tub nyob rua tid ua ntej lawm. Tes txij kag thaum kws peb txug ntawm Vientiane kuv yeej ncu ntsoov ib puas tsav yaam kws kuv lub childhood lug ti nkaus tam sim nuav kws nub nua kuv lug has lug nuav. Yog kuv muab tig saib ces zoo nkaus ib dlaim movie kws kuv muab rov qaab rewind hab muab play tes kuv yeej pum meej meej txij kag thaum kws peb nrug ob tug puj Thaib ntawd caij nkoj tuaj rua tim Noo Khai. Peb moog nrug peb cov kwv tij puab nyob rua tid, peb moog nyob tau ib vas thiv rua tim lub Noo Khai qub ntawd. Mas thaum ntawd kuv yog tug yau taag nrho peb tsib nug muag ntawd. Kuv yeej ncu ntsoov has tas nruab nub mas nim ntev luaj rua qhov yug ncu yug nam yug txiv, yug tsi tau ncaim yug nam yug txiv ib zag le. Mas yug ncu yug nam yug txiv mas ncu tshaaj plawg, saib kev saib txhua txuj hauv kev los tsi pum yug nam yug txiv. Hmo ntuj los ncu yug nam yug txiv, pw los pw tsi tsaug zug, sawv lug quaj, nruab nub hmo ntuj los quaj, tog yug nam yug txiv mas ntev tsi ntev. Peb nyob tau ib vas thiv tim Noo Khai nrug rua peb cov kwv tij ntawd es kuv nam hab kuv txiv, kuv nam ntxawm txiv ntxawm puab mam le tuaj txug. Ib vas thiv thaum kws yug tseem yau ntawd mas ntev sov npaum nkaus le pes tsawg xyoo le. Ces ib vas thiv ntawd kuv nam hab kuv txiv puab txhaj le tuaj txug mas yug mam le zoo sab. Thaum kws peb tsiv tim Nplog tuaj rua Thaib teb, tej zag yuav yog le lub 10 hli los 11 hli xyoo 75 ntawd, peb kuj nyob tim Noo Khai qub ntawd tau ib nyuag ntu, kuv tsis ncu has tas hov ntev, tab sis thaum kws puab tau lub Noo Khai tshab ces peb moog nyob rua tim lub Noo Khai tshab. Peb txhaj nyaib lug nyob rua tim cov tsev tshab nuav. Kuv ncu ntsoov has tas peb lug nyob rua khoob ib a kham peb. Nraag Noo Khai ces peb yeej nyob tau ntev tshaaj, ces kuv yeej muaj a lot of memories has txug Noo Khai. Lub neej kws tuaj nyob rua tim refugee camps tim Noo Khai hab peg Vib Nais los ib yaam. Thaum ntawd yug tseem yau, kuv muaj 5 xyoos xwb thaum kws peb tuaj rua saab Thaib teb, tsi paub txob tsi paub txhawj, yeej paub has tas txom txom nyem. Yug me nyuam yau ces yug rua naj nub nrug yug tej phooj ywg ua si kov aav, ua pob zeb dlha yaas, hab kuv yeej ncu ntsoov has tas kuv tub tau moog kawm ntawv nyob rua hoob kindergarten. Kuv nim ncu ntsoov has tas lub neej nyob rua tim refugee camp es nim txom txom nyem, tshaib tshaib nqhis nqhis, ib npaj xwb los tub tsi muaj. Yug moog kawm ntawv es tej Thaib los tuaj muag qhob noom ntawm ncauj ke ntawm kws yuav moog tom school, ib npaj xwb los tub tsi muaj yuav ib qho nyuag qhob noom luaj le tsig ntiv teg no. Mas yug nim saib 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 puab cov qhob noom hov nkaag plawg rua huv hoob es nim nqhis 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 quab ncaug ntsug quas zig. Ib taig tam xuab kws yog papaya salad los yog ib taig fawm Kuv tsis ncu has tas thaum yug yau ntawd tau noj los tsis tau noj, yug yeej paub has tas txom txom nyem. Hab tsis taag le ntawd kws tej thaib tej luas tuaj muag, luas tej khoom yug moog pum, tej nyuas me nyuam tsoj maab, cov nyuas plastic doll na, yug yog me nyuam ntxhais mas yug mas ntshaw ntshaw ib tug nyuas me nyuam tsoj maab ntawd tshaaj plawg los yug yeej paub has tas yug nam yug txiv tub tsis muaj nyaj ces yuav tsis tau es yug ob lub qhov muag mas nim moog saib tsawv thaum kws cov thaib puab coj tuaj muag ntawd los ca le ntshaw ntshaw xwb es rov qaab lug tsev. Yug yeej paub has tas txom txom nyem, txuj kev txhawj kev ntshai, kev kws yuav paub qhov sab qhov qeg ces yug tseem nyuam yaus ces yug tsuas paub ua si xwb, tsuas paub tshaib plaab, tsuas paub ntshaw noj ntshaw naav xwb. Tab sis yug nam yug txiv yog tug tiv ib puas tsav yaam txuj kev txom nyem taag nrho. Ob tug yog tug kws tiv ib puas tsav yaam lug txhawm ua txhua yaam lug paab rua peb cov me nyuam. Yug yog me nyuam yaus xwb tes yug tub tsis ncu txob ncu txhawj dlaab tsi. Txuj kev txob hab txhawj tes yog yug nam yug txiv yog tug tsim taag nrho. Muaj ib zag kuv ncu ntsoov lug txug naj nub nwg nuav has tas kuv cov viv ncaug peb kov moov aav ua si, ces peb txawm pum ib txhais nyuas teg tsoj maab na, tug plastic doll ntawd kws ib saab arms nuav come off ntawm tug doll ntawd, puab muab pov tseg rua tom cov moov aav kws peb moog kov ntawd. Kuv yeej ncu ntsoov lug txug naj nub nwg nuav has tas lub neej txom nyem es thaum yug me nyuam yaus yug yuav ntshaw ib puas tsav yaam taag nrho. Kuv cov phooj ywg peb ca le khaws txhais nyuas teg tsoj maab ntawd es peb ca coj lug pretend has tas nwg yog ib tug doll tag tag, peb mas nim hlub plhw, nim muab lug ua si, cuag le kws yog ib tug me nyuam doll tag tag. Lub neej thaum txom nyem nyob rua refugee camp, yug muab xaav lug caag yuav txom nyem hab yuav ntshaw txhua yaam tsaav taag nrho. Thaum kws peb tseem nyob rua nraag Noom Khais, kuv tseem yau, nrug rua kuv tais laug, nrug rua kuv cov nam ntxawm, tej lub sij hawm kws peb tau cov khoom kws puab faib ntawd kws yog nab pas, kws yog fish sauce ib nyuas ntau zog, tej thaum kws peb kuj muaj poom puav seem es noj tsis taag. Kuv tais laug nrug rua kuv cov nam ntxawm peb tawm huv lub refugee camp Noom Khais ntawd moog rua saab nraud. Luas txuj cai luas yeej tsis pub tawm, tab sis kuv tsis paub has tas yog vim le caag. Peb ntshaw noj ntshaw haus heev ces kuv cov nam ntxawm nrug rua kuv tais laug peb nqa ob peb fwj nab pas, peb tawm moog rua saab nraud, peb moog rua tim Thaib tej tsev, cov kws nyob ze los peb kuj moog, cov kws nyob dleb kws peb taug ko taw moog tsheej taav su los yeej muaj, kuv yeej ncu ntsoov. Peb moog txug tej yim Thaib ces peb has tas peb muaj cov fwj nab pas nuav es seb Thaib puas muaj dlib, puas muaj quav ntsuas los seb puas muaj lwm yaam dlaab tsi kws Thaib kaam pauv exchange, muab peb cov nab pas fish sauce ntawd exchange puab cov dlib los yog quav ntsuas kws yog sugar cane los yog lwm yaam. Mas lub caij lub nyoog ntawd yeej paub has tas Thaib phem phem, Thaib ntau ntau tuab neeg, Thaib tua tua peb cov tuab neeg kws nyob huv xoom kws tawm moog rua saab nraud, hab Thaib puab kuj ua dlev ua npua rua peb cov quas puj, tab sis kuv tsis paub has tas caag. Lub caij lub nyoog ntawd kuv tseem yau ces kuv kuj nrug kuv tais laug nrug rua kuv cov nam ntxawm peb kuj tawm moog rua saab nraud es ua Vaajtswv tsaug, nwg nuav yug tub laug taag yug maam le ncu ntshai. Es Vaajtswv yog tug tsom kaab tsom kwm hab protect peb txhua yaam txhua tsaav kws peb tau tawm moog saab nraud los peb ntsib kev noj qaab nyob zoo es tsis muaj dlaab tsi, peb rov qaab lug txug vaaj txug tsev huv lub xoom. Es nwg nuav yug laug le nuav yug maam le ncu ntshai es maam le ua Vaajtswv tsaug. Hab tsis taag le ntawd xwb, peb kuj moog rua nraag Thaib tej laj tej ntawd es nim ntshaw ntshaw noj, peb nim moog khaws qwj, nim moog tsheej taav su, nyob rua huv Thaib tej laj kws muaj muaj dlej tej ntawd mas nim nyo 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 moog khaws qwj tau ib nyuas phoov teg ib nyuas qhov coj lug hau rua yug tsev tuab neeg noj. Mas thaum ntawd tej nyuas ntawd los yeej qaab qaab muab hau xwb es tsau ntsev rua xwb los yeej noj qaab kawg le. Thaum kws peb nyob nraag Noom Khais peb kuj nyob tau ntau xyoo es kuv yeej muaj a lot of memories has txug Noom Khais. Peb nyob ntawm khoob ib a khav peb, peb nyob saab kws npuas nkaus rua tom lub church, peb nyob rua saab kws npuab rua nraag a khav plaub. Nuav yog ib dlaim huj kws qub qub kws peb thaij, kuv xaav has tas ntshe yog thaum 1976. Dlaim huj nuav yog ib dlaim huj kws qub qub kws muaj kuv nam kuv txiv ob tug hab peb tsib tug siblings. Xyoo 1979 puab tsis pub peb cov Moob nyob rua nraag Noom Khais lawm, puab txhaj le muab peb cov Moob nyob rua nraag Noom Khais ntawd nyaib moog nyob rua peg Vib Nais. Kuv yeej ncu ntsoov has tas lub sij hawm ntawd puab coj cov bus Ntau ntau heev kws cov bus luj luj ntev ntev ntawd tuaj thauj peb cov Hmoob nrag Noom Qhais. Cov bus ntawd mas nim line up ntev li ntev. Raws li kuv ncu kws thaum kuv tseem yau ces yog second time kws kuv tau caij tsheb. Thawj zag kws caij tsheb ces yog thaum kws peb tsiv tuaj ti nkaus rau Vias Cas ntawd. Nuav yog zag thib ob kws kuv tau caij tsheb kws yog bus. Ces puab muab cov nom bus ntawd thauj peb moog rua peg Bang Vinai. Kuv ncu has tas thaum cov nom bus move forward na, nwg dlha forward, lub caij lub nyoog ntawd yug yau hab tseem npab nauj kws tsi paub dlaab tsi hlo txug tej tsheb no, how the bus work or the car work. Lub bus ntawd nwg go forward, tab sis yug saib rau ntawm cov qhov rais na, caag yug pum cov nom ntoo na, cov trees na, ua caag cov nom tree ca le thaub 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 qab mas yug nim saib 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 cov nom tree, cov nom tree ca le dlhau dleb le dleb, yug tseem me nyuam yau mas tsuas tsi tsuas mas hab npab nauj tsi npab nauj, tsi tau pum dlua ib zag le. Ua caag cov nom ntoo ntawd nim txawj thaub qaab hab, tab sis nim nuav yug laug hab yug mam le xaav txug cas txaus lug hab cov viv ncaug. Ces puab txhaj le muab peb thauj moog rua peg Bang Vinai Refugee Camps. Has txug Bang Vinai Refugee Camps ces kuv tsi tshaam muaj memories ntau heev rua qhov peb moog nyob peg sov tau tsawg hli xwb ces peb tub tawm npe tuaj rua teb chaws Amelikas nuav lawm. Peb moog txug peg es puab coj peb moog nyob cov nom tsev nqeeb kws puab ua nyob rua tim ntug zog Vinai ntawd, cov nom tsev nqeeb ntawd ti pis nkaus nyob ntawd noj ntawd pw ntawd xwb. Puab kem ib nyuag hoob rua ib yim lub txaaj pw ces puab nim muab cov nom xyoob qhab ua ntxaij ntawd es peb pw xwb mas tej mo yug tig cev ces cov nom xyoob ntxaij ntawd tais yug tej nqaj. Peg Vinai ces kuv tsi tshaam muaj memory heev rua qhov peb nyob tsi ntev peg xwb, sov tau tsawg hli xwb ces peb tub tuaj rua teb chaws Amelikas nuav. Peg Bang Vinai ntawd muaj ib qho incident kws kuv tseem ncu lossis traumatize kuv lug txug naj hnub niaj nuav. Kuv tsi paub has tas sov kuv txiv nij cov xyoob ua dlaab tsi. Muaj ib hnub ces kuv txiv coj kuv tug tais laug hab kuv tug nug hlub hab kuv peb peb leeg moog rua sau tsoob. Luag txuj cai mas luag yeej tsi pub peb tawm huv xoom. Yeej paub has tas cov tuab neeg kws tawm huv xoom moog rua saab nrau ces maag Thaib muab tua, Thaib muab ntaus hab tej quas puj ces luag muab ua dlev ua npua ntawd. Tab sis kuv tsi paub, thaum ntawd yug tseem yau ces kuv txiv coj peb tawm moog nce rua sau tsoob, ntxeev tsoob saab tod, peb moog txav tau ib co xyoob tseg rua ntawm hab peb zoo nkaus peb ib leeg kwv ib ob tug xyoob ntawd. Peb tub lug txug sau ncov tsoob nuav kws tub yuav nqeg tsoob lug rua huv nraag ntsoog nuav. Muaj ob peb tug txiv neej Thaib puab txawm tuaj txug ntawd, kuv txiv ntshai has tas ib plag puab yuav ua phem rua peb, rua qhov peb yeej tawm huv xoom lawm. Kuv txiv yeej paub has tas tej zag yuav muaj dlaab tsi. Kuv txiv has tas kom peb peb nug muag muab cov xyoob ntawd txu ca rua huv peg teb es kom peb ca le maaj quas ntsooj nqeg tsoob taug kev lug rua nraag xoom nuav. Thaum ntawd kuv yog tug yau tshaaj tab sis huv kuv lub sab kuv yeej ntshai has tas ib plag Thaib ua phem le caag rua peb, rua qhov yug tub nov nov has txug Thaib txuj kev phem. Lub caij lub nyoog ntawd mas kuv haj yam ntshai has tas ib plag Thaib ho muab kuv txiv ua le caag. Ces peb peb nug muag, kuv tais laug hab kuv tug nug hlub hab kuv peb ca le maaj nrawm ntsoog nqeg tsoob lug tsuag tsuag. Peb yeej tsi tig saib qaab, peb ntshai ntshai peb ca lug. Peb kuj lug ib plag rua nraag ncov tsoob nuav ces kuv txiv kuj caum cuag peb qaab lug. Thaib kuj tsi ua le caag rua kuv txiv hab tej zag kuv txiv los nwg kuj yog ib tug txiv neej zoo, kuv txiv kuj has lug zoo rua Thaib hab yeej yog Vaajtswv lub fwj chim xwb. Nwg nuav ces kuv yeej paub has tas vim Vaajtswv protect peb, kuv txiv hab peb peb nug muag, Thaib txhaj tsi ua phem rua peb. Kuv thov ua Vaajtswv tsaug has tas muaj Vaajtswv protect peb xwb na. Txij nub ntawd lug ces peb yeej tsi rov qaab moog nqaa peb cov xyoob ntawd le os. Qhov incident nuav mas nwg traumatize hab ua rua kuv ntshai lug txug naj nub nwg nuav. Lub caij lub nyoog kws peb nyob rua tim Thaib teb ces muab has lug txug le kws 3 xyoos ntau, 3.5 years. The reason why peb nyob tim Thaib teb tiv ntev le ntawd es peb tsi tuaj rua teb chaws Amelikas nuav thaum ntxuv rua qhov tseem tshuav kuv puj hab kuv yawm ob tug tseem nyob rua teb chaws Nplog hab kuv ib tug txiv ntxawm kws yau yau. Kuv txiv he try txhua txuj hauv kev ndlav nyaj rua Moob, rua Nplog, Thaib tej ntawd moog tog kuv puj hab kuv yawm ob tug, tab sis ob tug kuj laug lawm hab kuj tog tsi tau kuv puj hab kuv yawm hab kuv txiv ntxawm kws yau yau ntawd puab tuaj. Peb nyob nyob peg Vib Nais, kuv txiv xav tas ua le caag los ntshe kuv puj hab kuv yawm ob tug tuaj tsi tau lawm tes tshuav peb cov me nyuam ces kuv txiv peb txhaj le tuaj rua teb chaws Amelikas nuav lawm. Nuav yog dlaiv huj kws thaum peb yuav tawm npe es peb tuaj rua teb chaws Amelikas nuav. Cov viv ncaus, mej nrug kuv saib os, dlaim hu no mas yog ib dlaim hu kws yug muab saib lug txug lub neej es thaum nyob rua tim refugee camp es txom nyem. Kuv muab saib rua kuv tej plaub hau los cag, ib kaaj sab ib kaaj qeg, yug tej tsho los sov, ntshe kuv nam puab yuav ntaub dlub lug xaws tsho rua peb naav. Yug nim muab saib rua yug dlaim hu no mas lub kua muag poob, tab sis yuav Vaajtswv tsaug tas nim no Vaajtswv kuj coj yug tsev tuab neeg tuaj nyob tau rua lub teb chaws vaaj meej no. Dlaim hu kws kuv tuav tug TIN number no na, kuv yeej ncu ntsoov tug TIN number no na, yog TIN number 43669. Es dlaim hu no kuv yeej muab khaws tseg ca ua ib qho memory rua kuv. 1979, lub 12 hlis peb txhaj le tawm npe, peb txhaj le tuaj rua teb chaws America no lawm. Kuv muaj 10 xyoo, peb tuaj tsaws rua nraag San Francisco Airport nyob rua lub ntuj qub qaab nyob rua tim teb chaws Nplog lossis rua tim Thaib teb. Kuv tug me nyuam ntxhais miv le lub caij lub nyoog ntawd kuv yeej tsi tau pum khej dlub. Kuv tsi yog discriminate khej dlub, tab sis kuv rua has tas kuv yeej tsi tau pum ib tug khej dlub los yog cov tuab neeg dlub ntawd le, mas kuv thawj thawj zag kuv muaj 10 xyoo es kuv tuaj pum cov khej dlub kws puab ua hauj lwm nyob rua nraag San Francisco Airport. Kuv pum puab kws puab muaj puab cov plaub hau afro hair kws tsaa tsaa phoov phoov luj luj ntawd hab puab lub ntsej muag puab cev nqaj dlaim tawv dlub ncab hab puab ob lub qhov muag dlawb paug hab puab cov kaug hnav dlawb paug. Kuv yog ib tug me nyuam ntxhais kws 10 xyoo no yog thawj thawj zag kws kuv pum cov khej dlub no mas ua rua kuv txaus ntshai kawg. Tab sis nwg nuav yug tuaj nyob nyob lawm es yug txhaj le pum ntau haiv tuab neeg es puab hab yug txhaj le normal lawm xwb. Tab sis yug muab xaav lug txug thaum lub caij lub nyoog ntawd thaum 10 xyoo caag yuav moog tsuav luaj ua rua yug txaus ntshai kawg. Peb ho tuaj poob rua huv lub zog Stockton nyob rua nraag California. Kuv txiv ntxawm kws nwg tog peb ntawd mas nwg lub npe hu ua Ntsuab Pov Vaaj. Lub sij hawm kws peb taab tom on the way tuaj rua teb chaws Amelikas no, kuv txiv ntxawm hab kuv nam ntxawm nrug rua puab tsev tuab neeg, puab tsi yog nyob tub ywv ntawm Stockton ho puab ca le tsiv moog rua nraag lub xeev Utah. 1979 kws yog lub December ntawd peb tuaj poob rua huv Stockton. Immigration puab hu rua ib tug kwv tij Moob dlawb kws nwg muaj lub npe has tas Pov Vaaj, ib yaam le kuv txiv ntxawm lub npe. Immigration puab hu rua nwg has tas koj muaj ib tsev tuab neeg kws tuaj tim Thaib teb tuaj es kuas nwg tuaj tog. Nwg los nwg yeej tsi expect has tas nwg muaj ib tsev tuab neeg kws tuaj tim Thaib teb tuaj rua qhov nwg tsi paub peb. Tab sis vim peb yog Moob neej Moob tsaav Moob tshuaj Moob tshaub, lub sij hawm ntawd peb tseem sib sib hlub, peb cov Moob tseem sib sib tshua, nwg yeej tsi tau paub peb, tsi expect has tas yuav muaj ib tsev tuab neeg tuaj tim Thaib tuaj. Tab sis nwg lub sab dlawb sab zoo, naj nub nwg nuav kuv tseem ncu ntsoov nwg tug txaj tug ntsig. Tug txiv ntxawm Pov Vaaj nuav nwg yeej tsi paub peb le, tab sis nwg tuaj tog peb moog rua tom nwg lub vaaj lub tsev, peb kuj moog nyob tau ob peb nub ob peb hmo tod, ces kuv txiv txhaj le hu tau kuv txiv ntxawm Ntsuab Pov kws nwg tsiv moog rua nraag Utah lawm. Lub sij hawm ntawd tug txiv ntxawm Pov Vaaj hab kuv txiv puab yeej paub lug Thaib tsem tsawv, paub lug Nplog tsem tsawv, ces muaj ib tug Thaib nyob ntawm Stockton kws ntshe nwg ua hauj lwm rua huv immigration lawm. Tug Thaib ntawd nwg txhaj le coj peb moog yuav Greyhound bus ticket moog rua nraag Salt Lake City, Utah. Lub sij hawm ntawd mas peb nyuam qhuav tuaj txug teb chaws Amelikas no tau ob peb nub xwb. Kuv nam hab kuv txiv ob tug ib tug ntawv luaj twm, ntawv Nplog, ntawv Moob, ntawv Amelikas, ntawv Thaib, ntawv dlaab tsi los kuv nam hab kuv txiv ob tug yeej tsi paub ib tug ntawv luaj twm. Peb cov me nyuam los peb yeej tsi paub ib tug ntawv dlaab tsi. Lug Amelikas los peb yeej tsi paub, peb suav dlawg yog tuab neeg tsuam taag nrho xwb. Lub sij hawm ntawd tug Thaib ntawd nwg txhaj le sau tau ib dlaim note muab rua kuv txiv, ces nwg txhaj le coj peb moog tom bus station. Lub sij hawm ntawd yog peb muaj rau leej nug muag, kuv nam hab kuv txiv ob tug hab peb txhaj le muaj yim leej, rua qhov thaum kws peb tuaj txug Thaib teb ces kuv nam muaj kuv ib tug nam hluas yau nyob rua Thaib teb. Lub caij lub nyoog kws peb tsiv teb chaws Nplog tuaj rua Thaib mas peb muaj xyaa leej xwb, tab sis peb tuaj nyob Thaib teb ces kuv nam has tau kuv tug ib tug nam hluas ntxiv, ces peb txhaj le muaj yim leej thaum kws peb tuaj rua teb chaws Amelikas no. Peb txhaj le caij bus ua tuab neeg tsuam caij Greyhound bus. Can you guys imagine how terrified we are? Peb yog cov me nyuam peb tub ntshai taag npaum. Kuv xaav has tas ntshe kuv nam hab kuv txiv ob tug yog ob tug laug mas ntshe ob tug haj yam poob sab hab ntshai tshaaj plawg has tas zag nuav ces tuaj rua lub nom teb chaws Amelikas no ces tuaj poob zoo, yug yeej tsis muaj ib tug tuab neeg kws yug paub nyob rua qhov twg. Peb caij bus ntawm Stockton hov moog rua nraag Utah, mas caij Greyhound bus mas Greyhound bus mas puab pheej ntseg hab tog tuab neeg. Txhua lub sij hawm kws Greyhound bus puab ntseg puab stop to pick up people and drop off people, kuv txiv yeej moog rua pem tug bus driver. Kuv txiv nqa dlaim note hov moog rua tug bus driver hov has tas seb peb puas tau txug qhov chaw kws nraag Salt Lake City, Utah ntawd. Kuv txiv coj dlaim note hov moog rua tug bus driver saib hab kuv txiv pav ua teg ruam kws yog lug Moob xwb tub tsis paub Amelikas cov sign language. Tug bus driver ntawd nwg cu cu taub hau ces has tas tsis tau txug. Kuv txiv rov qaab lug nyob es peb yeej lug ntev heev ntev loo huv bus es peb mam le lug txug rua nraag Salt Lake City kws nraag kuv txiv ntxawm Ntsuab Pov puab. Thaum kws peb lug txug rua nraag Salt Lake City bus station, kuv txiv ntxawm Ntsuab Pov hab nrug rua kuv ib tug cousin, ob tug txhad le tuaj tog peb tim bus station. Mas lub sij hawm ntawd yug muab xaav lug txug peb suav dlawg tseem tsuam tsuam npab npab nauj es ntshai txuj kev poob zoo tshaaj plawg. Thaum kws peb lug poob kag rua nraag bus station kws nyob rua nraag Salt Lake City thaum ntawd ces kuv nam hab kuv txiv ob tug mam le tso sab, peb cov me nyuam txhua leej txhua tug peb pum kuv txiv ntxawm ntawd peb mam le tso sab ib yaam nkaus. Lub sij hawm ntawd puab tsis muaj public assistance paab rua cov tuab neeg kws tuaj saab tim ub tuaj. Thaum peb moog txug nraag Utah xwb, kuv ib tug txiv ntxawm nwg coj kuv txiv moog ua hauj lwm nrug nwg, kws ob tug ua construction work, kuv txiv tsuas tau minimum wage kws yog 3 dollar xwb na, $3, hab peb tau cov food stamp kws lub caij lub nyoog ntawd yog cov food stamp kws tseem yog tej phauj npuaj. Peb tsuas tau cov nyaj food stamp ntawd lug yuav noj hab kuv txiv moog ua hauj lwm peb nyuam qhuav tuaj txug kag tub tsis paub ib tug ntawv luaj twm los tsis paub ib lu lug Meskas yes, no, one, two, three los tub tsis paub. Sau kuv txiv lub npe los tub tsis paub, tseem sau tus X xwb los kuv txiv cia li moog ua hauj lwm lug yug rua peb lub cuab lub yig. Kuv txiv kuj ua hauj lwm tau ib ob xyoos nraag, kuv txiv txuj hauj lwm kuj tsis muaj lawm ces puab muab kuv txiv lay off. Peb tuaj txug teb chaws Amelikas no ces kuv nam kuj tau kuv ob tug sister yau ntxiv hab peb tsev tuab neeg txhad le muaj 10 leej nrug rua kuv nam kuv txiv ob tug. Lub caij kws peb nyob rua nraag Utah es kuv txiv tuab leeg nwg ua tau nyaj le kws 3 dollar xwb na, minimum wage, lug support peb 10 people and our family with some food stamp. Peb suav dlawg yeej txom txom nyem tes puab yeej txuag kawg nkaus hab lug them nqe vaj nqe tsev. Kuv txiv hab kuv nam ob tug kuj yuav tau ib lub nyuam tsheb dlog dlig rua kuv txiv tsaav. Kuv txiv ces tsuas paub tsaav lug fais moog ua hauj lwm hab tsuas paub tsaav lug fais moog taj laj moog yuav zaub mov noj tej ntawd xwb. Peb cov nug muag peb coob coob ces tej xyoo, the beginning of the school year, kws peb lucky ob tug khaws tau nyaj txaus no ces peb ib leeg tau ib lub rig ib lub tsho hab ib txhais khau. Tab sis tej xyoo kws yog nyaj tsis txwm ces peb tej zag ib tug kuj tau ib lub tsho, ib tug kuj tau ib txhais khau lossis ib tug kuj tau ib lub rig xwb, mas tej xyoo twb tsis tau complete outfit los yug yeej tsis paub yuav tu sab le caag. Peb suav dlawg kuj txom txom nyem ces tau le ntawd xwb los yug tub zoo zoo sab kawg. Nuav yog ob dlaim huj kws thaum peb tseem nyob rua nraag Utah, yog peb muaj rau leej me nyuam nrug rua kuv nam kuv txiv ob tug ces peb muaj yim leej people total in the families. Thaum kws peb nyob nraag Utah kuv nam kuj yug tau kuv ob tug sister ntxiv ces peb txhad le 10 leej, tab sis ob dlaim picture nuav ces tsuas muaj peb yim leej xwb. Es muab saib rua tej rig tsho rua peb lub apartment kws peb nyob ntawd peb coob npaum le nuav. Peb lub apartment ntawd nwg yog two bedroom apartment xwb. Kuv nam hab kuv txiv ob tug nrug rua cov sibling yau ces puab pw ib hoob. Kuv tais laug ib yog ob tug luj ces ib pw ib hoob. Kuv tug nug hlub nwg pw rua tom hoob living room xwb. Es peb yeej nyob tau lub neej txom txom nyem, naav rig tsho los yeej tsis muaj. Cov church puab hlub hlub peb cov refugees, cov newcomers rua teb chaws nuav ces puab kuj nqaa zaub nqaa mov nqaa khoom tej tuaj pub rua peb, khoom vaj khoom tsev, furniture tej ntawd puab kuj nqaa tej rig tsho tuaj pub rua peb family tau naav. Hab tej lub sij hawm ces kuv nam kuj moog rua tom church moog khaws tej khaub dluag nyob rua tom tej church ntawd lug rua peb cov nug muag tau naav. Ces lub neej puag thaum u yeej txom txom nyem le ntawd. Thaum kws peb tuaj txug rua teb chaws Amelikas nuav ces yog lub 12 hlis xyoo 1979. Peb tuaj poob rua nraag Utah ces taab tom yog lub caij kws lub teb chaws America nuav puab celebrate Christmas. Kuv tuaj kawm ntawv nyob rua grade plaub nyob rua lub zog Midvale, kws kuv tau kawm nyob rua lub tsev kawm ntawv Midvale Elementary School. Kuv kawm grade plaub moog txug rua grade xyaa Midvale Middle School. Ces peb nyob nrag Utah tau le kws ob xyoos ntau tej ntawd xwb, ces kuv txiv txhaj le hu rau kuv tus txiv ntxawm kws nyob rau nrag Sacramento, California, hab kuv muaj ib tug yawm nyob rau nrag, kuv ib tug grandpa. Kuv txiv ntxawm kuj has tas nrag puab tseem paab nyaj rua cov tuab neeg refugee hab rua tsev tuab neeg kws muaj me nyuam coob. Xyoo 1982 kuv txiv poob hauj lwm lawm, peb tsev tuab neeg txhaj le rov qaab caij Greyhound bus all the way from Utah moog ti nkaus Sacramento, California. Nrag nuav ces peb cov me nyuam los peb kuj paub lug puav lug Mis Kas lawm hab zoo nkaus le peb kuj tsis tsham ntshai npaum le first time kws peb caij bus from Stockton to Utah. Peb txhaj le moog nyob rua lub zog Rancho Cordova. Peb lug txug Rancho Cordova ces kuv muaj 13 xyoos, ces kuv lug kawm rua grade 7, nyob tsis tau ntev le ib xyoos xwb. Kuv nyob rua grade 8, kuv muaj 14 xyoos, kuv ca le lug yuav quas yawg lawm. Kuv lub neej kws kuv muab pav has txug thaum kuv tseem yau yau, kws thaum kws kuv ncu, kws peb tseem nyob rua lub teb chaws Los Tsuas es peb tsiv teb tsaws chaw, tsiv tuaj hlaa Nab Khoom, tuaj rua nrag Noom Khais, hab tsiv lug nyob rua peg Bam Vib Nais refugee camps, hab tuaj rua teb chaws Mis Kas nuav lug txug kag rua thaum kws kuv yuav quas yawg ces lug xaus le nuav. Es nuav yog kuv lub neej thaum kuv tseem yau. Kuv ua Vaajtswv tsaug kws Vaajtswv yog tug coj hab qheb txuj hauv kev rua kuv nam hab kuv txiv ob tug kws ib tug ntawv luaj twm yeej tsis tau nrug leej twg kawm nyob rua lub teb chaws Los Tsuas, tsuas paub ua laj ua teb noj xwb. Kuv txiv ces tsuas paub has lug Nplog, paub lug peg lug tod, paub moog thov mov noj xwb, yeej tsis paub lug Nplog taag taag. Kuv nam hab kuv txiv ob tug kuj coj peb hlaa dlhau tuaj moog rua saab Thaib teb, coj peb cov me nyuam tuaj tau rua lub teb chaws kws vaam meej tshaaj plawg nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Ces kuv thov ua Vaajtswv tsaug hab qhuas Vaajtswv hab muab lub koob meej rua Vaajtswv. Hab tsis taag le ntawd xwb, kuv thov ua kuv nam hab kuv txiv ob tug tsaug kws tub yog muaj kuv nam hab kuv txiv ob tug hlub txug peb cov me nyuam, hlub txug peb lub neej yaav tom ntej, peb lub future. Tsis xaav ca peb nyob rua lub teb chaws Nplog, ib plag peb yuav raug txuj kev txom nyem, txuj kev tiv tshaav tiv nag, txuj kev kws txom nyem hab Nyab Laaj yuav ua phem rua peb. Es kuv nam hab kuv txiv ob tug txhaj le peem ntshav txhua txuj hauv kev, txhaj le coj tau peb cov me nyuam tuaj txug rua lub teb chaws kws vaam meej tshaaj plawg nuav. Kuv thov ua kuv nam hab kuv txiv ob tug tsaug rua ob tug txuj kev hlub, ob tug txuj kev cawm peb hab txuj kev zoo kws ob tug tau ua rua peb cov me nyuam. Kuv thov ua kuv nam hab kuv txiv ob tug tsaug ntau ntau. Cov viv ncaug, kuv muab kuv zaaj childhood memories xwb lug pav lug xaus le nuav, has txug lub neej kws thaum yau, kws tsiv teb tsaws chaw. Thaum kws kuv muab lug has le nuav, kuv vaam hab ca sab has tas peb feem coob kws peb tau yug nyob rua lub teb chaws Nplog, es peb tau tsiv tuaj rua saab Thaib teb hab tsiv tuaj rua teb chaws nuav, ces mej yuav muaj mej ib qho childhood memories kws mej yuav muab coj lug xaav, hab zoo le dlaim movie es mej yuav muab play es mej yuav pum txhua yaam txhua tsaav ib yaam le kws kuv pum hab. Nwg nuav peb suav dlawg cov kws tau tuaj nyob rua lub teb chaws vaam meej xws le lub teb chaws America nuav, tub yog vim the Vietnam War txuj kev tsiv teb tsaws chaw, lub neej kws txom nyem tsiv teb tsaws chaw, kws peb lug ntsib ib puas tsaav yaam taag nrho. Es nwg nuav kuv txhaj le zoo le kuv tug kheej nub nuav. I am who I am today. Kuv zoo le kuv tug kheej nub nuav rua qhov kuv muaj ib qho childhood kws kuv tau nyob ib lub neej kws tsiv teb tsaws chaw, pum ntau yaam ntau tsaav, kev txom nyem. Kuv lub childhood ho nwg txhaj le shape kuv to become who I am today. I do not take things for granted. Yog le ntawd yug txhaj le rau sab kawm ntaub kawm ntawv, lug yuav quas yawg lawm los yug txhaj rau sab lug ua yug lub neej ua le kws yug ua tau. Es nub nuav kuv txhaj le yog kuv tug kheej lug has lug nuav khaws tseg ca rua kuv cov me nyuam hab kuv cov xeeb ntxwv, kws yog thaum kws tsis muaj kuv lawm puab txhaj le tau muab lug saib has tas puab nam lossis puab puj lossis puab tais tau nyob ib lub neej hab tau tsiv teb tsaws chaw le caag thaum lub neej kws nwg tseem yau yau. Kuv lub childhood nwg tau shape kuv to become who I am today. Kuv vaam hab ca sab has tas mej lub childhood yuav shape mej to be who you are. Ua tsaug kws mej tuaj saib kuv, nyob zoo mej suav dlawg.